goríbolla 2017-or 26 Agostor mazé añáre kotol goríbolla logil goi, zodi añárar farar Mola Abu Tuibe zodi añáre icára no goittó, añárar farar ukóta bulu, zibar nam Foizul Salam, ibáye zodi añáre ki no goittó, icára no goittó, ibáye zodi añáre zodi no sóilto, ukóta buluye añáre kotol gorí felaito, añí ki kosúr goijjí de? Añí ki kosúr goijjí de añáre kotol goríbolla faisala diyé de, koman lami aiccé hoódde, Sonabullaye añáre kotol goríbolla koman lami ainné hoódde, añí ki kosúr goijjí de dahái de. Sobutor sáte dahái de, Rohimulláre loi aró Londahálir mazé suk bandi aró ar tem bani aró 10-15 raikké dite ki kosúr goijjé de? Ki kosúr goijjé de? Tuáñra dahái diya foribó. Edún edún ulamaye keram ókkol kotol goijjé de. Arkanor mazé 48 asé, 25 zon ulamaye keramoré, ulamaye keramor gura gura lamat dorojar ulamaye keramoré Humayun Kobirore, baade Doinor Rocídulla, hoyek zonor nam añáttu yad tor aró leká asé góror mazé. Itarare kotol goijjé de wojá gán ki? Añí duniyar musolmanore rikuwes gorír, tuáñra añár wojá iín Moloi Mustakottú loi aró do. Moloi Mustake 10 taríkor mazé boyan lamaiyé de, añí ulamaye kaunsilor sodor, añí añárar fotuwa loi aró Ataullaye manúic kotol goijjé hoódde. Ó Moloi Mustak, tui engori manúic kiyólla gumra goródde? Tui aijjó touba gorí aiccé na? Tui Alekinore soport gorór, goródde gorór, thík asé, soport gor, tottú mone hoódde soport gor tui. Bekosúr awamore kotol goríbolla tui faisala dodde, hon siyasote, hon Kurane, hon hádise? Arkanor mazé bagi asé aró, baade boma fen mazé asé, eçé asé, har koumore hone kotol gore, tui duniyar bagi ókkolor tui halatore mutala gor, tui duniyar nezamore mutala gor, hon bagire hone kotol, hon bagir maincé nizor koumore kotol gore? Tui engori edún manúic ókkol kotol goríbolla ejazot diyodde, tui engori kotol am goráiyodde, tui de Hojjai Cibine Yusufottú aró bura óiyos, tui de Amire Muawiyare faiyos, itattú aró keén óiyos, bura óiyos. Hojjai Cibine Yusufor átor mazé 2 lak ulamaye keram cóhid óiye, tor átor mazé edún ulamaye keram bekkún fúrai zaibói goi. Ó Rohingya musolman ókkol, Allah tuáñrare Mustakor fitnattú basók. Ó Moloi Mustak, tui fitna no goris, fitna no goris. Edin añáre ratiya raitor 11 baze kol mari ekzone hoódde, hoódde Moloi Mustak, hoódde tuáñra feram goijjé thiya moloi loi, hoódde Moloi Mustakore uçánore gai goru loi, hoódde fúan no óibo. Elomot thík asé, asmanor mazé muallimul malaika, fírista ókkolor sordar, Ibilicca, hítiyo Moloi Mustakottú aró kule fíristattú aró ki accíl, elomdar accíl, bekkúne ek asmanor mazé ekkán ekkán nam dito, íte moloi no bone, kiyólla moloi kiyólla boinné de, Allar hókumor bozabori no gore, Adomoré sójda goitté hoiyé de no gore, mamurator emtisal munhiyatottú ki no gore, ejtenab no gore de, hétolla te moloi boinné de. Ó Moloi Mustak, Allaye Kuranor mazé no hoó né ki, "Wala yaqtuluna nafsallati harramallahu illa bil haq." Kuranor ayat ibá no buzón né ki tui? Allaye hókor tofsir, sáhebe Jalalain ki goijjé, sáheb tofsir Ibne Kasir ola ki goijjé, tofsire Marun Kuranor mazé ki goijjé, hók honnán loi kotol goitté hoiyé de, tui kotol goijjé de yián, hókor tofsir goijjé de, eçe goille de. Bana toré tui muhaddes buzos, añáráre Zafororé hoódde, bana Moloi Mustakore añára muhaddes. Añára Moloi Mustake bana gurufor mazé yián kilip tulodde. Ó Zafor, Moloi Mosud hodibar boyan tui nerot mari sa, Moloi Mosud Arkani buli hoi, 1000 boyan faibi. Arkanor mazé hédmot gorí de eçe bútore añára yó así. Ó Moloi Mustak, kemor mazé ó bazi, alem accíli, ó dada alemor hátaror mazé aái zagói, fitna no goris, koumoré olfo thiañ loiyaré besa kino óiyaró, "Wala tashtaru bi ayati samanan qalila", olfo thiañr duniyar tamam doulot Allar nozdik somone kolil. Hon samanor misdakor mazé tui olfo tura thiañlla nizor koumoré ki no goris, hálak no goris. Yahá tok ke toré kotol gorí bilok goi. Tó tui mani toré en hoódde né, mui Alekinor muafek boyan no tulile moré kotol goríbo, tui héttor mazé cóhid óibi. Tui zodi Alekinottú thiañ loi, Alekinor dabau loi, ARSAr dabau loi zodi boyan tulodde óile, héttor mazé tui katel óibi kiyamotor maçor mazé. Añí Moloi Mosud hoóidde, tui katel óibi de, noóile honó moloire añár yiánor juab diyaito hoó. Hodún aibó juab diyaró, honó dolil sára juab diya hodún aibó, yar sáb bade matibó, fuñre gá guá hoón gorí hodún matibó ya. Juab, taráttu to dolil nái, bana dolil honnán en goile Ataullai goijjé de yián ki goijjé? Sóiyi goijjé. Ataullai goijjé de yián sóiyi goijjé. Zafororé hoóidde, ó Zafor, tui Arkanor bútore ek háfta soforolla ai, midiya boni aró ai, añí tor fúañti fúañti tákiyum, ARSAye ki ki goijjé de, ARSAye ki ki zulum goijjé de, ARSA hók ne nahók, añí toré zodi ek háftar mazé sobut gorí di no fari, añí Serampuror zominottún hijrot ói zaiyum boi, nizoré nize alasar ki gorí diyum añí, háwala gorí diyum, añáre kotol goríbolla tui ek háftolla Arkanor zominor mazé aái sagai, ARSA-ye keén keén gorí kotol goijjíl de, ARSA-ye hoó maiyafuwa zena goijjé de, tui neerot no fúnon né, Mangalar zimmadar Cobbir Ahmod de ek gal dari loi sailé Allar oli ókkol, beçaré kotol gorí baade diyar mazé loi zai, beçir loi aró zena goríbolla beçiré engorí engorí birai de tui rekod no fúnon né, hédin kiyólla no matos? Hédin tui hoçé geli? Aziya tor uggwá feran fuijjaiye, hókkor abas tullí buli, uggwá nahók maincóre galali goijjé buli, ojafor tottú engorí guccá aiyér de, tor feran fuijja, manúic ókkole tore bisar dil de, tomar tui hoçé geli? Ó Jafor, mor boyan lamba ói zargói. Moloiye moloi mamalar mazé hotá sole de héçe. Moloi moloi mamala sole de, tui bañl matibar honó ki nai? Hók nai, tui bañl matibar honó hók nai. Tui feran fuijjattú mout milla báfa foribó de, Serampur guñça tor niki? Serampur guñça tor, Serampuror kontak tore di félai niki, ó Jafor? Tottú galottú ze moran gori nelor de hálor sammot buli hoi, tore gurufor mazé galali goríbolla mottú mor bái ain mor egan 100 zon asé, inore mana goijjón de mui. Hába sammot de hoi hotá, muúntu ar no hois. Yián tor zubane ki no gore, kobul no gore. Yián tor cán no, tui hába sammot de hoi faros de, hé manúic no. Tui hoçé, tui uggwá Jalalor fua, mui uggwá Mola Hába Sammotor fua. Mor babar kule zindigi giyé goi 44 bosór. Muhaddisi gorar mazé, Buhári Tirmizi forar mazé, tofsir forar mazé, tor babar kule zindigi giyé goi de, age mazé, alsuar mazé, ruwa ruwar mazé, mas befuana, mas befuana. Tui haijja har fuare tui kiya, Hába Sammot de hoi ar kétab goi. Tui hon manúcor manúic, tottú hádis hoó aiyé, Kuran hoó aiyé. Tui añár muúntu aicái. Tui añár muúntu ai. Tui añár muúntu ai, tottú Kuran hoó aiyé, hádis hoó aiyé. Tui Hába Sammot de hare hoiyós de, tui añár muúntu ai. E Jafor, tui har fuare ki hoitá, har nam, har baba, añáre galali gor, añí Moloi Mustakore galali goijjí, tottú eddur hoibar hók asé. Ó bái Mosud, Moloi Mustakore galali no goris, manúic, maincé nafosón goribo, tui uggwá moloi héen gori nosiyot goribar hók asé de, tui feran fuijja tiyare kiyólla fitna goros de, Serampur tor no yián, 2017 añára basai de yián Serampur. Tui toba gori ai gurufot, tore hoiddé Jafor, tui toba gori ai. Jafor, tui toba gori ai. Jafor, tui toba gori ai, gurufot mazé maf sai, añár bafottú maf sai ai tui. Jafor, toi Nozir Hakkui hotá no hoó niki? Nozir Hakkui hotá hoiyé de, har bafore galali goijjé. Íba manúic no niki, íba galali hare goijjé? Íba iye net hotá hoó de, usulor fore hoilé, ducmone hoilé ki gora foribo? Kobul gora foribo. E Jafor, Serampuror duk dorot tui no buzibi, Serampuror duk dorot añára buijjum de. E Serampurore añára keéngori sóilli de, e Serampurore, ei alomor fuain, sadi farar alomor fuain, e maáisarar modde, e bul óiye Serampurore keéngori sóilli de, añára keéngori Serampurore sóla sáñt di de, iín tui Serampurot aiyóre lela gor gái. Ó Jafor, zuban ekkán asé, social mediar mazé uçí aró WhatsApp-or kuna sibi sibi, Ettehad Serampur uggwá bani aró Serampuror na ettefak no goris. Bainnot de Ettehad Serampur, Serampuror na ettefak no goris, moloiye molore galali goille, Bangale fúnile Bangalor beçi sára ói zagói de hoibar na tui. Moloiye molore galali goille, Bangale fúni no fare. Tui kiyólla eçe mator? Moloi Mustak, Moloi Mustak no goris né, Moloi Mustakore agottún añár sóalor juab diyaito hoó. Moloi Mustake kotol am goráiye de, ARSA-re kotolor am goráiye de, ulamaye kounsolottún faisala diyaró, iínor Moloi Mustakore juab de. Añáre juab kile dile no óibo, zubane dile no óibo, añáre zubanor fúañti fúañti, sadom saruwa loi, habos fonna loi Moloi Mustakottú habos ki gorí diya foribo? Lamai diya foribo, toi kobul goijjum de. Hé to